Bienvenue au guide d'installation de Solid Earth. Dans cette vidéo, vous apprendrez à transformer les méthodes de pavage traditionnelles en une solution plus durable, plus rentable et plus respectueuse de l'environnement. S'il s'agit de votre première installation, nous vous recommandons vivement de suivre une formation à l'installation de Solid Earth dispensée par notre expert sur le terrain. Déterminez si le sol est convenable. Commencez par envoyer à Solid Earth les détails de votre projet et un échantillon du sol existant. Notre équipe évaluera si le sol est approprié ou si des amendements sont nécessaires. Nous vous indiquerons quel sol local ou quels agrégats importés doivent être ajoutés pour obtenir un mélange optimal. Solid Earth travaille avec un sol composé d'environ un tiers d'agrégats, un tiers de sable anguleux grossier et un tiers de fine. Tous les échantillons de sol proposés peuvent être envoyés à Solid Earth pour une analyse d'adéquation. Liste du matériel de base. Le matériel nécessaire varie en fonction du type de projet. Vous aurez besoin d'une lame à caisson, d'un rouleau d'acier à double tambour de plus de 2 tonnes, d'une remorque à buffle d'eau ou d'un camion à eau et d'une pompe à déchets industrielle de 1,5 à 2 pouces munie d'une buse d'incendie de 2 pouces. Ne pas appliquer Solid Earth en présence du vent, sous la pluie ou dans les 24 heures précédant une pluie prévue afin d'éviter les problèmes de surdilution. Les températures doivent être supérieures à 45 degrés Fahrenheit pour éviter que l'eau ne gèle. Il faut 2 à 3 jours sans pluie pour que le Solid Earth durcisse correctement. Processus d'éco-pavage. Première étape. Préparation de la couche de fondation. Veillez à ce que le sol soit conforme aux normes locales. Deuxième étape. Compactage de la couche de base. Compactez la couche de base à une densité de 95% ou plus. Troisième étape. Application du mélange de sol. Installez 4 pouces de mélange de sol sélectionné pour la couche de finition. Un gallon de Solid Earth couvre environ 20 à 30 pieds de carré, à un rapport de mélange de 10:1 pour le pavage. Quatrième étape, nivellement de précision. Nivelez la couche finie. Cinquième étape, appliquez le Solid Earth. Mélangez dans un rapport de 10 parties d'eau pour une partie de Solid Earth. Appliquez en 2 passes continues jusqu'à saturation. La saturation se manifeste par l'apparition momentanée de flaques à la surface. Sixième étape, durcissement rapide. Laissez la surface durcir brièvement avant de la compacter à l'aide d'un rouleau. Septième étape, finition finale, appliquez une dernière couche de surface, laissez-la sécher jusqu'à ce qu'elle soit durcie avant d'y introduire du trafic. Le temps de durcissement peut varier, mais il peut prendre jusqu'à 2 ou 3 jours pour une circulation piétonne et jusqu'à 5 ou 7 jours pour une circulation automobile. Stabilisation des pentes et suppression de la poussière. Première étape, préparation de la zone. Utilisez le sol existant sans le modifier. Deuxième étape, scarification de la surface. Utilisez une lame caisson munie de dents de Reaper pour scarifier à une profondeur de 2 à 3 pouces. Troisième étape, appliquez Solid Earth. Utilisez un rapport de 10:1. Appliquez en 2 passes jusqu'à saturation. La couverture est d'environ 30 pieds carrés par gallon. Pour le contrôle de l'érosion des talus, il faut s'attendre à une couverture de 40 à 50 pieds carrés par gallon avec le même rapport de mélange. Quatrième étape, durcissement et compactage. Laissez durcir brièvement, puis compacter légèrement si nécessaire. Laissez sécher jusqu'à ce que le produit soit durci. Dépoussiérage. Appliquez en une seule couche, dans un rapport de 20 parties d'eau pour une partie de Solid Earth, jusqu'à saturation. Pour le contrôle de la poussière, vous obtiendrez environ 100 pieds carrés par gallon, avec ce mélange plus mince. Information complémentaire. Emballage. Le Solid Earth est disponible en conteneur de 250 gallons, environ 946 litres, ou en seau de 5 gallons. Stabilité après la pluie. Solid Earth ne devient pas molle après la pluie. Il conserve sa force et sa structure. Il doit durcir sans pluie pendant 2 à 3 jours. Longévité. Les surfaces en terre crue peuvent durer jusqu'à 15 ans sans entretien. Cependant, nous recommandons une couche de surface tous les 5 ans pour des résultats meilleurs. Cette couche de surface se lie à la surface existante de Solid Earth. Perméabilité, le mélange standard. Solid Earth est imperméable. Si vous avez besoin d'une surface perméable, vous pouvez utiliser des agrégats plus gros dans le mélange. Matériel lourd. Oui, vous pouvez conduire des engins lourds sur une route en terre crue. Prévention des mauvaises herbes. Solid Earth peut empêcher la croissance des mauvaises herbes si la base est préparée correctement, en éliminant la végétation à racines profondes. Impact sur l'environnement. La terre crue n'est pas toxique.
Elle n'endommage pas la végétation environnante et ne s'infiltre pas dans les eaux souterraines. Technique d'application. Lors de l'application de la dilution de Solid Earth, la formation de flaques se produit lorsqu'une surface blanche solide apparaît brièvement puis disparaît et qu'elle est absorbée. Sur le compactage. Pour la construction d'une route en Solid Earth, pulvérisez le mélange jusqu'à ce qu'il forme des flaques. Pulvérisez à nouveau immédiatement jusqu'à l'apparition de flaques. Laissez durcir pendant 20 à 30 minutes, puis compactez à l'aide d'un rouleau. Évitez de compacter lorsque le mélange est trop humide pour éviter le pompage ou trop sec pour éviter l'écaillage ou la fissuration. Merci d'avoir choisi Solid Earth pour vos besoins en matière de pavage. Ce procédé permet non seulement de soutenir les économies locales, mais aussi de préserver l'environnement. Pour plus d'assistance, contactez Solid Earth Inc.